Meri tabi basa ngagai semua bala kita ti seruran gulai kami ba Iban dipancar terus ari studio BRTM Kuching. Iban sehari tu hari 4, 26 hari bulan 11 bulan aku Sami Ipat. Pemutus bekaul ngau atur mindah betagang ti belebas PKPB di Kuching sekali ke disambung atau ke diketu deka dipadah ke udah aum begulai ngau Komiti Penyangga Penusah Ngenyit Menua JPBN Sarawak sehari tu. Sapit Kepala Menteri ke mega pemangku Chairman JPBN Sarawak Tan Sri Dato' Amar Dr. James Jemut Masing madah ke Siti Aum deka diatur sehari tu ngambi berandau ke pemutus bekaul ngau PKPB di Kuching ti deka ambil setimpuh sehari pegila. Tan Sri Dato' Amar Dr. James Jemut Masing madah ke deka berati ke sekeda perkara ngau isu ti dikeranau ke serta diperunding maya aumnya sebedau pemutus aum digaga. Dan sekarang pun tak ada. Sekarang kita ada dua, tapi itu imported cases. Kalau imported cases kita di kita dalam not in our count nah, bukan kita di sini. So in fact we have been kosong for about 4 days sudah. Ku ia, pelilih Kuching dah bertukar status hari mirah ngagai jingga kemari, berindik hari penyampau kes positif COVID-19 sudah macam mimit kenyau hari minggu tadi. Ia masuk ke perkara tu maya di Randau RTM, udah recording program Pak YFM di RTM Kuching. Mensia Mayuh dipinta ngambil bekerjasama ngenatai ke penerang ngagai Opis Pengintu Pengelantang Mensia Mayuh JKM nyemak bisik nemu orang berguna ke bantu. Menteri Pengintu Pengelantang Raban Bangsa Orang Induk Ngau Pemansang Miak Mit Datuk Seri Fatimah Abdullah madah ketuk dikena nentu ke sidak tu oleh ngasai ke bantu ti disedia ke perintah. Berduduk harinya Datuk Seri Fatimah Abdullah madah ke raban bangsa oleh madah ke JKM ngambil muntang ke pengawal sidak ari UPS tu ngiga serta meri bantu ke jampat. Yang muka minta bala pemesai ngau pengerja pengawal nak bergaji ari JKM ke bisi kaul ngambil oleh jampat agi ngemucur ke pengawal meri bantu ngagai sidaknya. Ia maksud ke perkara tu dah jadi ke pengerami flag off Kembara Prihatin Negara JKM ba Surau Darul Salam Tabuan Melayu di Kuching. Nambah kenyak ku ia, perintah besai muka udah ngerintai ke mayuh bengkah bantu dikena ngelempung ke tatiang penghidup orang ti berguna ke bantu tu baka sidak ke serantak, sidak ke timpang pendiau OKU serta inai tunggal dalam anggar belanja 2021. Sepengudah semak 5 tahun dia buat rumah ke Udah Jai di Kampung Rampangi Fasa 1 Kuching. Sidak ke sebilik ngau Julahi Zaini 64 tahun berasai gagah udah oleh dia buat rumah baru ke Lantang Aki. Rumahnya tembuk digagak buat baruh program khas bantu rumah rakyat miskin Kanandur Kaunsil Negeri Dun Pantai Damai. Pemuda PBB. Julahi ke berjual kuih ngobinia serta siku anak seduai dia buat rumah lamanya lebih hari 20 tahun. Yang ngasai kenya Siti Ari Pemerik ke cukup berkah ngagai sidak sebilik laban kuliah dia buat rumah baru ke Lantang serta likun alai sidak sebilik dia. Julahi meri terima kasih ngagai perintah menua kelebih lagi ngagai Adun Pantai Damai Datuk Dr. Abdul Rahman Junaidi laban udah ngemendar ke projek ngakak baru rumah ke berka RM57,000 ke bisik ngembuan dua buah bilik ngagai sidak sebiliknya. Syukur Alhamdulillah lah. Saya banyak-banyak terima kasih kepada kerajaan negeri Sarawak lah. Berapa lama tinggal dekat rumah lama? Rumah lama kami start 1991. Jadi kami keadaan rumah kami lebih kurang 5 tahun lebih lah yang waktunya udah ni tu. Jadi lah kami ada ada kerisauan sikit lah. Kelimpah Datuk Dr. Abdul Rahman Junaidi madah kerapan ia nemu bergaul ngau rumahnya sepengudah pengarah Opis Agama Islam Sarawak Jais ke bisi ngatur program ziarah Jais di kampungnya. Dr. Abdul Rahman madah ke sebedau tu rumahnya bisi dirintai ke bak projek manah ke baru rumah miskin Sarawak PPRMS Dun Pantai Damai tajak pihak berindik ari kaya rumah tindak likun ale diau raban ia udah meri pemutus berjalan ke projeknya dengan program khas Dun Pantai Damai. Jadi Pusat Khidmat Adun N4 Pantai Damai telah pun mengambil inisiatif untuk membina barulah. Ha. Kita dapat memiliki rumah tersebut dibina baru. Ha. Jadi kita telah pun melantik seorang kontraktor tempatan untuk membina rumah rumah ini dan telah pun siap dalam tempoh sebulan sebulan setengah ha, dengan kos sebanyak RM57,000. Jadi ini bentuk Kes sakit denggi bak Kanandur Padawan Municipal Council MPP nurun 67% bak tempoh 11 bulan keterubah tahun untuk dibanding bak tempoh kesama tahun Siti itu tadi. Chairman MPP Lo Kia Chiang madah kena ke 23 hari bulan 11 itu tadi bisik 71 kes demam denggi direkod nanti dibanding kenggau 214 kes bak tahun Siti itu tadi. MPP udah ngatur fogging tauka nyembur kabus ngagai 5893 buah rumah ba baruh pegai kaunsil nya. Nitihka penerang berita ti dikeluarka udah aum MPP, Lo ke mega kaban Kaunsil Negeri Adun Batu Kitang madahka mayuh bengkah pengawa diatur ninting hari ba palan ti bisi ngembuan potensi kes denggi iya nya ba palan dagang, genturung rumah, kampung enggau begunan perintah nyengkaum ba sekula. Tu nyengkaum nyembur kabus lava siding dikena munuh sereta ngemunaska palan nyamuk Aedes betelu. Bisi 8616 premis udah diperesa kelimpah ngemunaska palan nyamuk tu betelu. Lo madahka pengawa nyembur kabus ukai semina siti nya aja chara ngemunas tauka nagang pengelekai penyakit denggi tu. Ku iya, chara ke pemadu engkeman iya nya nentuka tikas pemeresi seruran dijaga kelebih agi ba palan mensia mayuh enggau genturung pendiau ti suah enda diperatika mensia mayuh. Nya kebuah iya nangkan mensia mayuh ngambi seruran nyaga pemeresi alai diau enggau chara meresi palan ti suah alai nyamuk tu betelu. Ngenang bekaul enggau kes kena ketup ukui ba kanan endur ke pegai MPP, Lo Kia Chiang madah kenaka ke diatu bisi 1234 kes udah diriput ari Opis Pengerai ba kanan endur MPP lalu dua kes diriputka kes rabies. Ku iya, Unit Pengurusan Anjing MPP mega udah nangkap 851 ukui udah nadai orang empu bulan satu nyentuk ke 23 bulan 11 tu tadi kalai 60 iku udah dibunuh. Kes ngaga tuntut bula ukai pekara ti baru ba raban bansa. Pekara tu nyadi maya dokumen nuntut dianjung sereta digaga enggau niat ngemulaka prinsipal. Dikena nentuka tuntut bula digaga ke bekaul enggau kes angus, Makmal Bagi Pemansik Penusah Angus Opis Bomba enggau Nyelamat Malaysia JBPM bejalaika tanggung pengawa tu. Makmal nya ulih nyadika palan ngiga bukti kes angus ti bisi unsur jenayah dikena nyadi kebuah ngaga tuntut bula. Dikena nyeliah raban ke bisi kaul baka kompeni insurans nyadi mansa tipu mayar tuntut bula kelebih agi ke ngaul penusah angus, semilan makmal pemansik penusah angus ditumbuhka berengkah taun 2004. Ari penyampau tu, sebuah makmal diengkah ba Indu Opis JBBM Sarawak Tabuan Jaya, Kuching. Makmal tu megai tanggungpengawa ke besai meri sukung saintifik ngagai JBBM dikena nentuka peresa barang bukti angus enggau ngiga pun penatai penusah angus nya nyadi. Pekara tu beguna dikena nentuka sekalika penusah angus nya nyadi enggau chara sengaja ditunu tauka enda. Dan ini merupakan satu elemen yang cukup positif lah, mana deterrent kita telah put in place dan keupayaan makmal kita yang mana setiap hasil analisa makmal kita disahkan oleh pegawai kimia, ahli kimia kita. Yang mana ahli kimia dari jabatan kimia dipinjamkan jabatan bomba lah ataupun jadi kader pos di jabatan bomba untuk mengesahkan penemuan bukti sendiri dan dianalisa oleh peralatan makmal kita bahawa ketepatannya hampir 99% dan ini mengukuhkan proses pendakwaan dan ini setakat hari inilah agak sukar dicabar. Penerang enggau barang bukti ti engkeman tu ulih nyeliahka ari jenayah ti sengaja digaga ketegal ti deka ngaga tuntut bula. JPPM magi penusah angus tu ngagai tiga bengkah, iya nya ketegal hianat tauka bisi niat ke jai, ketegal penusah ke enda disadang tauka nyadi enggau chara semula jadi. Kes ke nyadi ketegal jenayah deka dibantai ngagai raban Polis Diraja Malaysia PDRM ngambi dipechara ngagai kot lalu raban bomba deka nyadi saksi. Untuk kebakaran kecil biasanya di bawah 10%, ia akan disiasat oleh balai, di peringkat balai. Manakala untuk kebakaran sederhana ini sama ada antara besar dan juga sederhana, dia siasat zon sebab kita mempunyai 7 pejabat zon dan setiap zon ini mempunyai FIO kita, kita mempunyai wakil. Manakala jika peringkat besar ini, peringkat besar ni dia disiasat oleh ibu pejabat. Okey, apabila di ibu pejabat ni dia merangkumi bangunan-bangunan sensitif, kebakaran sensitif, rumah ibadat, kemudian bangunan kerajaan dan kos kebakaran yang lebih daripada 500 juta lah. Nyemak penusah angus nya disengajaka hasil pansik ari barang bukti deka ngayan ke bisi petrol, kerosin tauka diesel. Kebakaran biasa kita pun nak tahu adakah dia sengaja bakar ke tidak kan, kita nak cari punca kebakaran. So kita buat juga walaupun kita mungkin bahan bukti itu tak ada wujud yang bahan ni terbakar ni, tapi. Kita juga analisis. Sebab keputusan makmal itu menolong pegawai penyiasat membuat kesimpulan sama ada kes itu ialah sengaja bakar ataupun secara kemalangan. Makmal tu deka disikap enggau lapan bansa perengka ti canggih dikena mantu nentuka pun penatai penusah angus sereta ulih ngadaka 50 barang bukti ba sesebengkah pansik. Polis Kota Sentosa mujur nangkap enam iku lelaki enggau dua iku indu beumur entara 18 ngagai 40 taun ti dipelabaka bisi kaul enggau penyalah judi ngena online ba sebuah kondominium Jalai Sungai Tapang, Kuching hari Dua tu tadi. Kepala Polis Pelilih Padawan, Superintenden Aidil Bolhassan ba sebengkah penerang kemari madahka siku ari sida tu ditan peranak menua Indonesia. Superintenden Aidil mega madahka siku ari sida tu bisi ngembuan rikod lama ba baruh Seksyen 15(1)A Akta Dadah Berbahaya 1952. Nerang enggau silik agi, ku iya, ba pengawa meresa ngenyit nya, polis udah ngerampas barang ti dikena bejalaika pengawa judi online nya nyengkaum komputer, telefon binching mayuh bansa enggau modem ti dipelaba ke udah bejalaika operasi nya kurang ari lima bulan. Kesemua saspek udah diasuh ngiga orang main ngena telefon, ngambi bejudi ngena online sereta diau ba rumah kondominium nya dikena nyaru diri ari ditemu raban ke bekuasa. Kesemua saspek didawa ba baruh Seksyen 4(1)G Akta Rumah Judi Terbuka 1953 enggau 6(1)C Akta Imigresen 1959 Palang 63. Berita tadi ngujung ke Aiban kita ke pagi tu. Terus nyaga diri empu titih ke SOP dikena nagang pelekai penyakit COVID-19. Enggau tu aku Sami Ipat madah ke diri mupuk dulu.